Assalamu alaikum. In the name of Allah, who is the most merciful and the most beneficent God, praise be to Allah, the Lord of Alameen. My name is Isha Asif, I am in class 9. I am here to conduct Siratul Nabi program. सुनो कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है लोहो कलम तेरे हैं. So now recitation of Holy Quran. I would like to invite Sabiha Karamat from class 10. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم.